aja barade cha uji drepe ko mo anjang ngufing ko che torolwet wan biong buwani nem kije be yola ne adu wai dirben kumumi kutao achirgere chetaren nga wadiya gana wadiya lwel ujibenge yoga ka wewe ga yepolo wad menchi ola oga jeberi jon dana che koro wel yaga lwange nga ter jogo man wadiya chir ujibenge yoga ka wewe ga yepolo ye manchi wogo oga jeberi lew dana che koro wel yaga lwange nga ter jogo man kuto bija duok tangre maliap kubioro luorwa Yang di je wani jalventin kwa bubu tuanyoror abelar badoranya unda ke po kwenven ting kwen diao ke weri ya ko weli oga koi kang nim ga der mangara kaiwa unere mabili janang roti yengenye tonto kao ga byong nai walane were toinden malwal kwa kore jindi da torir unurara tong madar yugo kan wan go ke peda malwal kwa kore jindi da torir anoranji jeng liam num chobairiak wajo ma chol ma chom den walane kuton maloi dirwa yagaran go ke jal adu panaliane where yaga ko ga ija to ja chanyanga gulchu dipul matyang we aden geror ki jola no den ga machakal bay ajong ma no anoran di jeng liam num cho bayriak where you man wa chol ma tyom den walane kuton ma loy dirwa yagaran go ke jal adu panaliane where yaga ko ga ija to Chanyanga gulcho din pol matyang we aden keror kijola noadin ga machakal man ajong mayanwa anoran di jeng liang no chobairiak ya lwel guija pinge yoga ka we ga yepol wet menchi oga oga cheberelew dana che korowel yakelwange ngater jogoman kutoga bija duok tangre maliap kubioro luol yang di je wani jalventin kwa bu chwavror abelar padoranya unda ke po kwenven tingwoyen diao ke war jal ko lip oga koy kang ni ma jong mangara kaiwa unire mabele janang roti yengenye tonto oga oga byong nai walane where to indan malwal kwa kore jindi da toir unurara tong mandar yugo kan wan bu ke peron malwal kwa kore jindi da toven anoran di jeng liam num cho bayriak wajoguma tol matyam de walane kuton maloy diwa yagaran go ge jal adu panaliane where yaga ko ga ye ja to chanyanga gulcho din pol matyang we aden geror karan adin ga machakal man ajong mayanwa anoko je ko liam cho bayriak where you ma chol matyom den walane kuton maloy di yagaran go ge jal adu panaliane where yaga ko ga ye ja to Chanyanga gulcho din pol matyang we aden geror we geran wedin ge machakal man ajong mayanwa yaga baja mu mayan magoke kupitor tiar mayom di mulo una wayar kur wela la gairo richemen tunga jo abiera moyang ton maloy dit gay na chariar atonga bol kong nyone wachi jur la jal godonga kanya le choki che jal yanga ba jamu kin madin ngong kuder ma chon mangara moyang tiba ba jamu mayan magawalan kupitor tiar mayom ditay
una wa ya kur wela la dia ro ri jemen tunga jo abera moya ton mo gai ma char ya ra tonga bol kong nyone onji jur la gat godong kanya le choki ya chejal ti ma ba ja mukin ma din ngong kulum ma chon ma ngara moya ayanga ba ja mukin ma din ngong wa kuder ma chon ma ngara moya yipanda ni lwele belonge ngwelang men Waye yipanda ni gachira delunywa ngwelang men an mukti nguga chinomba bai to wongi nyoria ka chirwe uga chetya tik bai benmetol wega rukan bai ngokot kujaga bai ndon nyangror muwala binwena gwen gaya ne kubiu ariare nuor an mukti nguga chinomba Yinike wongi nyoryang manchirwit, uga cheta tik bai benemekchol, anangojirata wa bainga kot, kunge bainden parur, muala viga kwenengai walene, biu ngariare nuor, yanga baja muwa yen magawa, kubitore tiar mayom din muwayang, una wairiare kur, wela la diairur chemene tungi jo, biara muwayang, ton ma luoj gai ma chariar atonga bol kong nyone nau winji jur lagat bedonga kanyale choki ya chejal tima ba jamukin ma din ngongai lona ma chona ma ngara moya yivanda ni ga chere beloinge engwe langau man an mukti ngu achino ban yiya tong wongi nyoryang man chirwit uga chetia tik bai benemekchol wega rukana bainga kot kujaga bainduan nyangror muela ringa kwenga walane kubiu ngariare nor ban ran mukti muga chinom ban yina tong la jenyor ya ga cherwit uga chetia tik bai benemekchol wega rukana bainga kot kujaga bainduan parur Muala buena kwenengai walane kubiu ngariare nuot chokron duan wecha bab anche kedelut man nalik welcha ayran kwen bible ber welcha berga deti nom dia ku bible atong tono jonong jalang